wa id wadhkuru. Sebab itu adik-adik, Syekh Mutawalli Sya'rawi, adik kenal tidak Mutawalli Sya'rawi? Dia ulama di mana? Jakarta. Bagus. Ulama di Mesir. Syekh Mutawalli Sya'rawi almarhum rahimahullah, dalam suatu pentafsiran kepada ayat ini menyebut Allah Subhanahu wa taala bila nak bercerita tentang kisah-kisah dalam Quran, ada sebab kenapa Allah tidak detail dalam soal siapa, di mana, bila. Ada sebab Allah Taala tidak detail. Ada orang mengkaji Alexander dengan sangat detail sampai mengatakan Alexander ini adalah Zulkarnain, dan ada juga mengatakan Alexander ini bukan Zulkarnain. Tetapi Al-Quran cara terbaik mereka didik kita, sa'atlu alaikum minhu dzikra. Kabarkan kepada rabbai-rabbai Yahudi itu wahai Muhammad, ketika mereka bertanya kepada kamu tentang Zulkarnain, sa'atlu alaikum minhu. Minhu artinya ceritalah sedikit tentang Zulkarnain. Sedikit, tidak detail, tidak berarti kekurangan. Sedikit tetapi penuh dengan pengajaran, itulah Quran. Cara dididik kita belajar sejarah untuk tidak terlalu bermain soal who, when, tetapi what. It happened. Maka bila kamu tahu kenapa Allah Subhanahu wa taala melakukan sesuatu peristiwa dan bercerita tentang satu peristiwa, anda membuat analisa, maka insya-Allah saudara-saudari, anda akan dapat hubungkan antara peristiwa di masa silam dengan peristiwa di masa depan. Sekali ini saya punya tagline, bringing the past and the future. Jadi adik-adik yang saya hormati sekalian, jangan serius sangat. Relax. Nampak anda semua serius sangat. Jadi insya-Allah, sebenarnya Syekh Mutawalli Sya'rawi menyebut ada sebab Allah Ta'ala hanya menyebut perkataan Fir'aun di dalam Al-Quran. Ia mengaku Tuhan dan mencabar Musa AS. Pada Fir'aun ni macam-macam nama, dan Fir'aun, Faroh ini gelaran. Dan Allah tidak sebut Fir'aun mana satu yang berdepan dengan Musa ni, Ramses II ke apa. Allah Ta'ala hanya menyebut Fir'aun. Sebab ni kata Mutawalli Sya'rawi, kerana Allah Ta'ala nak beritahu pada setiap zaman ada Fir'aun, termasuk pada zaman anda. Kalau Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang Ashabul Kahfi, Allah tak sebut siapa 7 pemuda itu namanya, siapa Tamliha ke Maximilianus ke. Ayah saya selalu besar hafal almarhum ayah saya, hafal nama-nama Ashabul Kahfi ni, kamu selamat daripada anjing. Sebab kita biarkan dijinakkan dengan Ashabul Kahfi. Tetapi yang penting saudara-saudari, bukan nama itu yang penting. Surah Al-Kahfi tak sebut pun nama-nama mereka. Dan bila terjadinya peristiwa ini tidak disebut dalam Quran, walaupun ada para ulama mentafsirkan wa yudhiral ladina qalu ittakhadallahu walada, artinya peristiwa ini terjadi selepas daripada marahnya Konstantinopel mengisytiharkan peluknya dia kepada Kristian dan isytiharkan Trinity. Itu tak penting. Yang penting pelajaran. Maka Allah tak detail di mana kedudukan gua, anda boleh kaji. Tetapi untuk dikemukakan kepada umat masyarakat, bukan itu satu keutamaan. Yang penting pelajaran. Sebab Allah Ta'ala nak bagi tahu setiap zaman ada Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda yang akan berperang dengan sebuah kekuatan politik yang berasaskan materialistik, pemujaan kepada manusia dan bukan kepada pencipta manusia. Bila Allah bercerita tentang ikhwatu Yusuf, saudara-saudara Yusuf, tidak detail. Allah tak sebut pun nama dia Bunyamin. Allah tak sebut nama-nama saudara-saudara Yusuf. Sebab Allah Ta'ala nak bagi tahu setiap zaman ada je brotherhood yang tidak berasaskan kasih sayang, tetapi berasaskan kezaliman ataupun asabiyah. Freemason pun namanya brotherhood, maknanya persaudaraan yang berasaskan kezaliman. Bila Allah bercerita tentang siapa saja dalam Quran, sebagai contoh saudara-saudari, sebab kita kebetulan adik-adik sekalian, dunia pada hari ini berada pada soal kepimpinan, krisis kepimpinan. Anda tahu kan apa terjadi di Mesir? Al Jazeera menyebut ia sebagai revolusi Facebook dan Twitter. Profesor saya Bogdan Attallah Kapansky mengata
Ini permainan Al Jazeera. Jangan cepat percaya itu. Sebab sebelum Twitter, Facebook main beranak, darah dah tumpah dah. Semata-mata nak panggil untuk demonstrasi menumbangkan Hosni Mubarak. Anak 2 tahun saudara-saudari duduk di Mesir, dapat rasa keberkatan Hosni Mubarak. Orang-orang Arab yang berada di Mesir pakai jubah cantik tu, pakai jubah cantik duduk kat bus stop. Katakan di tempat duduk, kat bus stop ada tempat duduk kan, tunggu bas lah. Bas datang, katakan saya ni Arab Badawi, tempat duduk tu tak ada orang duduk. Sepatutnya saya duduk dadah tu rehat, tapi tidak, saya duduk macam ni, duduk kat tepi bangku bus stop tu, duduk macam ni, jubah tutup cantik. Dan saya tengok daripada jauh Badawi tu duduk. Saya beli awak dia ni, tempat duduk ada. Bas datang, dia nak pergi kuliah. Masa tu di Tontor, peristiwa berlaku di Tontor. Dia pun naik bas tersebut. Dan saya nampak daripada jauh ada tinggalan pesan legasi ditinggalkan di tempat dia duduk tadi. Kamu tahu tak? Pula musri sangat, ya Allah. Tak, saya tarik, dia tinggalkan tarik kat situ. Dengan macho dan beradab, rupa-rupanya di sebalik jubah dia buat projek situ. Nak bagi tahu ni hasil produk tarbiyah Hosni Mubarak. Arab-Arab di Mesir tak kenal maruah. Tak tahu mana, kencing kat farmasi kat Mesir ni banyak farmasi. Banyak dipanggil istilah dapur. Ada seorang Arab Badawi kencing, baik punya, kencing. Cepat orang bayangkan khalayak umum sampai dia jumpa nampak saya. Ta'al ma'in, jom join saya. Allahu Akbar. Hilang malu. Arab yang tidak ada kekuatan dan jumlah walaupun di Kaharah saja 12 juta orang, tetapi nak halau 6 juta Israel tak boleh. 12 juta di Kairo saja, apatah lagi seluruh negara umat Islam ratusan juta. Kerana ni soal salah pilih pemimpin. Dan saudara-saudari dapat saksikan, alhamdulillah, hari ini saya tak tahu macam mana perkembangan terkini di Mesir. Yang saya tahu sudah ada, kamu baca sendirilah. Yang penting sudah berlaku apa yang telah berlaku. Dan bagi saya, walaupun ada orang mengatakan revolusi ini pun dirancang dengan teliti, tetapi bagi saya apa yang berlaku ini di luar daripada perencanaan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Sebab para ulama balik semula ke negara yang mereka di-ban hampir 30 tahun. Seperti Rashid Ghannouchi balik semula ke Tunisia, berikan kekuatan kepada rakyat di sana. Seperti Syekh Yusuf Al-Qaradawi balik semula ke Mesir, beri semangat kepada umat Islam di seluruh Mesir. Dan ini bagi saya satu kemenangan. Cumanya sekarang ni siapa pemimpin, wallahu a'lam, yang akan dilantik bagi memimpin Mesir baru, menuju Mesir baru. Dan adik-adik di Libya pun krisis kepimpinan. Dan alangkah cantik analisa yang dibuat. Maksud saya soal kepimpinan, soal kuasa, soal khalifah dalam bahasa Arab, kuasa politik. Alangkah cantik kalau anda ada kesempatan baca Al-Kahfi and the Modern Age, Maulana Imran Hussein membuat suatu analisa tentang kehebatan surah Al-Kahfi, yang mana barang siapa melihat dunia akhir zaman dengan pakai spek surah Al-Kahfi, boleh faham bahasa saya. Makna kamu hafal bila baca surah Al-Kahfi, kamu faham tersurat dan tersirat, disuluh oleh tafsiran para ulama silam dan kontemporari, maka kamu akan faham apa yang berlaku di dunia ini, seolah-olah membenarkan apa yang sudah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi. Sebab terlalu banyak, lebih daripada 5 hadis dalam Sahih Muslim babul fitan wa syaratus sa'ah yang menyebut betapa istimewanya surah Al-Kahfi yang kamu duk baca Jumaat malam Sabtu, Khamis malam Jumaat, yang kamu duk baca kalau kamu baca. Allah Ta'ala memilih daripada 114 surah, satu surah saja yang akan menjadi benteng kepada umat Islam di akhir zaman daripada fitnah akhir zaman dan fitnah Al-Masih Ad-Dajjal la'natullah. Hanya satu surah saja Rasulullah punya sayang bagi tahu pada kita, dia hamba pada kita. Satu surah saja yang boleh selamatkan kamu kalau kamu baca 10 ayat pertama atau 10 ayat terakhir, iaitulah surah Al-Kahfi, surah gua. Rupa-rupanya saudara-saudari, benar
Hadis Nabi yang menyebut bahawasanya barang siapa recite Al-Kahfi 10 ayat pertama, dia akan dipelihara daripada fitnah Al-Masih Ad-Dajjal yang akan muncul di akhir zaman.